Boro nang tabuk nukhungo oroi poroi jongjal abahai thayoda poketo rangkrei samung humung krei belai kheno tekto langjak abahai thayoda nakaba bemar baikhe kobol jagui a bemar baikhe mesen jagui belai kheno kosto dukho abahayoda haikaba sungsani kabangma a oroi poroi bulai suglai toglai a kabangma kusugya koktuma hamiarokna khanaoida nangba belai kheno jongjalo tei khasrangyangui khaksangai mainyangui tongkha saimandi o sungsara nangja sukpano tongthokmung khaksangmung alaidano nang naitokdi kafradi nang manglak abonono khabrum rei simiso tonnai abonono kolomte khiklai lengpra rei simiso tonnai ba phiaba nangja naitugui tongmani khaksangma tongthokma aboni thani sokpaikla aboni bagani elam bago suijak tongo poja hilik tuijak o lengjak borok roknor ani thani faidi hine Jesu Kristo none invite khlai tong molbrumni akhaksangmung lenglamungni bage jefru nang samung humung belai kheno kolomte khiklai tangmani yagulo bufang tolawo nobar sip sip thayo jefra atrugo nang srapsani bagi lenglama mano abo sa aseken nono lenglama ro hingke tabu a permanent lenglamung ni bagi permanent tongthokmung khaksangmung ni bagi nono Jesu Kristo invite khlai tongo nang tomuna ara khobja kangke nang bus khasrangui tongthogui tongui manno tini rangganang kabangma tongo krei naniya tongo pheba khaksangma krei nok dalan kotor ma tongo samung belai kheno chakri kotor position kahamono tongo phiaba tamu krei tongthokma khaksangma krei nadi asuk o kirima singsa pusugya oroi poroi jongjal bulai suglai o toglai o zorawo o sungsaro nang tabu kathang o zorawo nono Jesu Kristo permanent solution rana bagi tiar nang senana bagi tiar da saimandi borok munisho o sungsara ma yakar klango abu kubui nang mo saimano phiaba yakar mani yagolobo khaksangmung tongthokmung even o sungsaro tongprobo khaksangmung tongthokmung alaida haleluya tini borok ang tomung no rang asuk man khangke tomanang a position o sogi kyang khaksangai manna hinisao but saimandi nang jasukpan manthung jasukpan position kahamo sogidi tomung no logi a tongthogronai khaksang ronai a khaksangmani bugra a tongthogronai ni bugra al molbrumni langmana ronai a malik tomuno kri hingke nang manglak haleluya nang saimandi permanent solution Jesu Kristo se lama Jesu Kristo se kubui Jesu Kristo se nang je bemar no kirijakai tongmani a bemar ku subuya kamawi ma thangnai nang je fru kuplayo sokpayo nang je khaksangi maya munui maya tongthogi maya ngi tongmani a thaini nang klai sakna ongkhori phai mannai tomuna a bugra a malik a Jesu no nang saimanka siniwi poito khlai je fru nang sobrai hini gosike abuni bagini ani khapang takute bhuksa tawanadi kaito nono belai ka hamsaku nang erangya nang belai khina alaida kaham kathar hamsajak mazra kreise phiaba nang sina nangnai abono haleluya tai saimano nyangam no gosina nangnai abo nini khlainya nangnai ranai sa already rei rekha Jesu Kristo faimani 2000 bisi already lai thangka haleluya tabo ranai sa to rei rekha yafari rekha nang yasaknai se yasaknai ja yasakya nin thaniwo haleluya bonono belai hamsaku nang tini ya appreciate tini kabage jana nang khaksangai manya mukti klaijak tongmani amukti bo hoire nai khaksang manon ya fari renai nini bagi sabo kai jonono belai hamsaku sengsara tam samung klainya nang klaidi piaba logi jafru Jesu tongo khaksangai manai tongthogoi manai tomono kri hingke kafrawi kolom tu simis ki klainai lengprawi simis nang tongnai ban nang je naitugui tongma abo nang mangla nang naitugui manjaknai abahaya o khaksang mo tongthokmung molbrumni langma nang naitug ya wino already kaito tiar khlairkha yasagei nana simisi nang satabu yasagna bagi tiarna tomono tiar hingkeba sadi bekhabai poito khlai Jesu nangani subra Jesu nangani bagi samung kaham khlai angka hamse amen Jesu simisi subra nini ani chini jotoni